بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وبعد الله تعالى фӏыщӏэ худощӏ, дауикӏ, псом япэ иту мы мыпхуэдэу дызэхуэсын къызэрыдигъэхъулӏэмкӏэ. Мы ди зэхуэсри ауэ сытми пщӏэ пщӏэ гуэр имыӏэу, пщӏэншэу мыкӏуэдыжыну Алыхьым къыщӏигъэкӏ. Дыщӏызэхуэсыр Алыхьым жиӏэм иджысту дэрсхэр зытеухуар фӏэщхъуныгъэ, акъидэ, иман, псоми лъабжьэ яхуэхъуж ӏуэхухэр. Зэрыхабзэу зыгуэр ебгъэжьэн ипэкӏэ пэублэ гуэр абы хуиӏэн хуей. Пэублэ щымыӏэмэ, адэкӏэ къыкӏэлъыкӏуэнури пщӏэнукъым. Абы ипкъ иткӏэ дэрс кӏуари пэублэу щыта, мы дэрсри а пэублэм пищэу щытыну, Алыхьым жиӏэмэ, уеблэмэ къыкӏэлъыкӏуэ дэрсри ауэдэ гуэру щытынкӏэ хъун. Адэкӏэ Алыхьым жиӏэмэ, Алыхьым къытхузэпищэмэ, дыхыхьэну а тхылъым. Тхылъу дызыхыхьэнур дуней псом лъабжьэ ящӏауэ ядж тхылъра Аль-Имам Абу Джафар Ат-Тахауи рахьимахуллах итха тхылъра. Ар псоми ядж, дэни щадж, кӏуэкӏыкӏэр зэмыщхьми, зэпкърыхыкӏэр зэмыщхьми, итӏани ар лъабжьэу щытщ, псори абыкӏэ зытеухуэ. Зытхар а щӏэныгъэлӏ цӏэ жысӏара Абу Джафар Ат-Тахауи Хьэнафи щӏэныгъэлӏщ ар. Дэрс кӏуам къыхэдгъэща фӏэщхъуныгъэм мыхьэнэуэ иӏэр куэд абы зэрепхар, фӏэщхъуныгъэ псоми зэрилъабжьэр, фӏэщхъуныгъэ щымыӏэмэ, абы и щхьэм сыт къытепщӏыхьми, сыт пщӏэми мыхьэнэ зэримыӏэр. Нобэ абы пытщэжыну, абы ещхь гуэри къыхэщынкӏэ хъун, абы и жыдмыӏа гуэри нобэ жытӏыну жытмэ. Дэрс кӏуар и кӏэм дей къыхэдгъэщыжауэ щыта сыт хуэдэ щӏэныгъэри яджын ипэкӏэ а щӏэныгъэм зэреджэр, а щӏэныгъэм къиубыдыр, а щӏэныгъэм иджыр, а щӏэныгъэр мыдрей дин щӏэныгъэхэм зэрелъытэжар, дэнэ дей здэщытыр, ипэ ит, и кум дэт, и кӏэм къыпыт. Адэкӏэ а щӏэныгъэр къызыхахыжыр сыт, а щӏэныгъэм сыт хуэдэ пщӏэ, сыт хуэдэ фӏыгъуэ епха, а щӏэныгъэр зэбгъэгъуэтыным сыт хуэдэ хьукум, хуэдэ унафэ иӏэ, а щӏэныгъэм сыт хуэдэ фӏэщыгъэцӏэхэр иӏэ, жиӏэу мис апхуэдэурэ ахэм топсэлъыхь. Итӏанэ хыхьэхэрэ, ар сыт хуэдэ ирехъу. Иджы мы дэ дызыхыхьэну ӏуэхур, дызыхэт ӏуэхур мыр нэхъ гурыӏуэгъуэ къэхъун папщӏэ щӏэныгъэлӏхэм жаӏэ зыгуэрым унафэ гуэр тепщӏэн щхьэкӏэ а ӏуэхур щӏыщыӏэм, щӏыщыӏэн хуейуэ Аллаху Тэхьэлам дунейм къыщытигъэхьам, абы теухуауэ и къалэныр зэригъэзащӏэм теухуауэ унафэ гуэри тещӏэ жаӏэ. Цӏыхур Аллахьым къыщӏигъэщӏар езы Аллахь Тэхьэлам хуэлэжьэжу, абы и арэзыныгъэр къилэжьу и пащхьэ ихьэжыну ара. Аращи, мис а къалэным сыт хуэдизкӏэ пэгъунэгъуу, нэхъ къабзэу ар игъэзэщӏэхукӏэ, ар къыщӏагъэщӏа щхьэусыгъуэр, ар мы дунейм къыщытрагъэхьам хуэфэщэжу игъэзащӏэурэ, и ӏэпкълъэпкъри, игури, и псэри абы теухуауэ лажьэурэ, абы сыт хуэдэ теухуауэ сыт къыхуэту щытми, абы и ар къыщӏагъэщӏар, ар мы дунейм къыщытехьар, ар зэрыцӏыхум теухуауэ мы дунейм зэрыщытетым зыгуэр къыхуэту ара. Ар нэгъуэщӏ зыгуэркӏэ щапхъэу къэтхьын жыпӏэу щытмэ, мис телефоныр къащти, мы телефоным нэхъыщхьэ дыдэу хэтын хуейр, хэлъын хуейр сыт? Сыт мыбы нэхъыбэу узэрыщыгугъыр? Урипсэлъэну ара, аӏэ, урипсалъэу, къопсалъэу, жыпӏэр зэхахыу, жаӏэр зэхэпхыу. Мис ар хэмыту щытмэ, е хэтми мыхьэнэншэу лажьэу щытмэ, мыхьэнэншэу зэхэпхыу щытмэ, мыбы мыхьэнэшхуэ имыӏэурэ адэкӏэ абы зыгуэр сурэт тех хэтми, нэгъуэщӏ зыгуэр хэту щытми икӏи мыхьэнэшхуэ иӏэкъым мыбы, ара? Цӏыхури ауэдэ къабз. Иджы цӏыхур дауэдэу Аллаху Тэхьэлам зэрищӏар? ӏуэхугъуитӏым сэ сщӏэрей къигъэщӏахэм ящыщу тӏум я зэхуакум дэту ищӏащ цӏыхур. Зыр езым нэхърэ нэхъ хэӏэтыкӏауэ гуэрым и лъабжьэм щӏигъэхьа, езым нэхърэ нэхъ и лъабжьэ кӏуэн гуэрым и щхьэм къытригъэува. Аитӏум я зэхуакум дигъэува цӏыхум и къэгъэщӏэныгъэр. И щхьэкӏэ къыщхьэщытыр мэлэӏичхэр и щхьэм щыӏэ, и лъабжьэм хэт щыӏэр? Мыдрей псэущхьэхэр, акъыл зримытахэр. Мэлэӏичхэр дауэдэу Аллахь Тэхьэлам зэрыхигъэлъэпӏыкӏар, ахэм зыгуэр я пщэ къыдилъхьа, мыр бгъэзэщӏэну, мыр бгъэзэщӏэну жери. Иджы а я пщэ къыдилъхьа къалэным тезыгъэгупсысыкӏын. Абы тезыгъэгупсысыкӏын гупсысэ, зыщӏэрэ хъуэпсэныгъэ нэгъуэщӏ зыри къахилъхьа. Абы ипкъ иткӏэ а я къалэныр мыкӏ-мыплъу яхуогъэзащӏэ. И лъабжьэмкӏэ щыӏэр хэт, и лъабжьэмкӏэ щыӏэ псэущхьэм абыхэм зыри я пщэ къыдилъхьа. Ауэ мыдрей лъэныкъуэмкӏэ зэхъуапсэр ящӏу, я нэ къыфӏэнэр ящӏу мис ауэдэу ищӏа. Цӏыхур аитӏум я зэхуакум дигъэува. Лъэныкъуэкӏи зыгуэрым ехъуэпсэфыну, зыгуэрми дихьэхыфыну, зыгуэрми дишэхыфыну мис ауэдэу ищӏа, нэгъуэщӏ лъэныкъуэкӏи и пщэ къыдилъхьа, мэлэӏичхэм я пщэ къыдилъхьам хуэдэу. Цӏыхум мис а и пщэ къыдалъхьа къыфӏэмыӏуэхуу еджэрэзэхыу щытмэ, хэт зэщхь хъуну? Еджэрэзэхымэ, хьэкӏэкхъуэкӏэхэм, псэущхьэхэм ещхь хъуну, уеблэмэ нэхъ ӏеиж хъуну? Уэ нэхъ ӏеиж щӏэхъуну? Нэхъ ӏеиж щӏэхъуну тӏэ уэ уцӏыху. А хьэкӏэкхъуэкӏэм, псэущхьэм къримытар уэ къуитащи, ар къуита пэтрэ итӏани абы ещхь ухъуауэ щытмэ, унэхъ ӏеижу ара. Ауэ а зэхъуапсэхэм, дэзышэххэм захиӏэтыкӏрэ къабзэу Аллаху Тэхьэлам бгъэдэтмэ хэт пэгъунэгъу зыхуэхъунур? Мэлэӏичхэм пэгъунэгъу яхуэхъуну, абыхэм ещхь хъуну. Мис ара щӏыжиӏэр алейхи сэлату уэсселам, сэ фыкъыщызбгъэдэсым дей фызэрыщытым хуэдэу уэрамым фыдэкӏ фыдыхьа иужькӏэ фыщыту щытатэмэ, мэлэӏичхэр къыбгъэдыхьэрэ сэлам къывахынт. Яни абыхэм пэгъунэгъу фохъу. Мэлэӏичхэм сэлам къахыфын папщӏэ, абыхэм пэгъунэгъуу ущытын хуей, зыгуэркӏэ ещхьу ущытын хуей. Ар къыпщымыщту, ахэр къыпщымышыну. Ар псори къапщтэмэ. Мыкӏэ езы цӏыхум и зэхэтыкӏэр ари щыуэ зэхэлъщ, дауикӏи. Зыр и ӏэпкълъэпкъра, адрейр сытра, и акъылра, адрейр и псэра, зыр ӏэпкълъэпкъра, зыр акъылра, зыр псэра, ӏэпкълъэпкъыр мы щӏым къыхигъэщӏыкӏа, и щхьэмкӏэ къикӏа зиӏис дыдэр дымыщӏу. Акъылыр Аллахь Тэхьэлам цӏыхум хищӏыхьа, Абыкӏэ мыдрей псэущхьэхэм яхигъэлъэпӏыкӏыу. Иджы мис а щыри хэлъу ищӏа, щыри хэлъу щищӏакӏэ а щым я ӏуэхур зыхуей хуэзэн хуэдэу динри къритыжын хуей. А и акъылри зыхуей зыхуей гъуэгум тригъэувэу, и ӏэпкълъэпкъри зыхуей гъуэгум тригъэувэу, и псэри зыхуей гъуэгум тригъэувэу, мис апхуэдэу диныр къэкӏуэн хуей. Ауэдэу къызэрыкӏуэн хуейр а цӏыхур къэзыгъэщӏыжа Аллаху Тэхьэлам ищӏэӏэ дауикӏи, Ала яӏлэму мэн хъэлэкъ, къэзыгъэщӏам езым ищӏэжӏэ зэрищӏынур жеӏэ. Иджы абы хуэфэщэжу диныр икӏи Аллахьым къыдита. Уеплъу щытмэ, диным мис а Джибрил алейхи сэлам къыщыкӏуам щыгъуэ, мор сыт жиӏэурэ бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам къеупщӏауэ щытаха а ӏуэху зыбжанэм теухуауэ. Иужькӏэ ӏукӏыжа иужькӏэ ауэдизкӏэ къызэупщӏар, абыхэмкӏэ къызэупщӏар. Фи диныр фигъэщӏэну къэкӏуауэращ, жиӏа Джибрил алейхи сэлам. Абы къикӏыр сыт? Абы къикӏыр ар зеупщӏам диныр псори къиубыдура, диныр псори къиубыдура. Абы сыт къыхэщар, иманыр къыхэща, исламыр къыхэща, ихьсаныр къыхэща нэхъыщхьэу. Иджы иманыр къащти, мис ар акъылым нэхъ епхащ, зыхуей хуегъазэ, акъылым хузэфӏэкӏынури хузэфӏэмыкӏынури хузэригъэзахуэу. Мыдрей исламыр ӏэпкълъэпкъым епха, мыдрей ихьсаныр сыт нэхъ зэпхар цӏыхум и псэра. Ам тӏэкӏу уегупсысу щытмэ, акъылым зэрепхари, иманыр акъылым зэрепхар, ихьсаныр гум зэрепхар, псэм зэрепхар, исламыр ӏэпкълъэпкъым зэрепхар уегупсысмэ, къыбгурыӏуэну. Иджы абы сыт къикӏыр? Абы къикӏыр мы диныр Аллаху Тэхьэлам езыр дэ зыгуэркӏэ къытхуэныкъуэу, зыгуэр хуейуэ, зыгуэр къыхуэту къыдитауэра, атӏэ езыр дыхуэныкъуэу дэ ди ӏуэхур абыкӏэ нэхъыфӏ хъунути, къыдитауэра. Уеплъу щытмэ, псори дэ зытеухуэжари фӏыщӏэ мыухыжыр Алыхь закъуэра. Иджы дэ мы ӏуэху дызыхыхьэнум, дызыхыхьэну нэхъ зэхьэлӏар сыт хуэдэра иджы? Сэ иманра, иману акъыл, акъылкӏэ зэбгъэзахуэ, акъылкӏэ уи фӏэщ хъу сэ сщӏэрэ ӏуэхура. Алыхьым жиӏэм. Иджыр ара къапщтэу щытмэ зэщӏэпкъуэмэ, фӏэщхъуныгъэ, уи фӏэщ хъун хуейр, ар Алыхь Тэхьэлам ехьэлӏауэ щрет, ар Алыхь Тэхьэлам къигъэщӏахэм теухуауэ щрет, мэлэӏич, бегъымбару, тхылъ къригъэхауэ, мыкӏэ къэдыр ӏуэхур. Адэкӏи къемэт махуэр, абы ипэжкӏэ нэгъуэщӏ гуэрхэри хагъэхьэ щӏэныгъэлӏхэм зыгуэрхэр къыхэзылъхьа щыӏэщ, щымыщ гуэр къыхэзылъхьащи, къыхэзылъхьа щыӏэщи, абыхэм датемыхуэн папщӏэ жарикӏи, мис ахэм теухуауэ фӏэщхъуныгъэ уиӏэн хуейр жарикӏи, ахэрикӏи къыхалъхьэ. Япэ дыдэ хэт мы дэн дей къыздежьар мы фӏэщхъуныгъэ щӏэныгъэр? Хэт и дей къыздежьар? Хэт япэ дыдэ мыр? къэзыгупсыса, ауэдэу жыпӏэ хъунумэ. Къэзыгупсыса жыпӏэ хъуну? Мыр дэ мыр къыздежьэр Аллаху Тэхьэлам и дей, мыбы лъабжьэ хуэхъужыр Къурӏэнра, мыбы лъабжьэ хуэхъужыр Бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам и суннэтра. Ауэ дэ абыкӏэ жытӏэну дызыхуейр япэ дыдэ мыбы теухуауэ щхьэхуэу тхылъ хэт итха, хэт щхьэхуэу мыбы тепсэлъыхьа мы фӏэщхъуныгъэ ӏуэхум, акъидэ ӏуэхум жыхуиӏэра. Мис ара упщӏэр икӏи абы и жэуапыр дауикӏи Бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам и зэманым, сахьабэхэм я зэманым тхылъхэр щыӏакъым-тӏэ. Нтӏэ сыт щыӏар абы щыгъуэ? Абы щыгъуэ занщӏэу зыгуэр упщӏэ къэхъумэ, Бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам зыхуагъазэти, жэуапыр е зыхуамыгъазэми, езыр япэ къищти, къажриӏэт. Сахьабэхэм я мызакъуэуи, уеблэмэ диныр зыфӏэмыфӏ, диным и бийхэри къакӏуэрэ къыщеупщӏ щыӏэти, абыкӏи къащӏэу щыта жэуап куэд сахьабэхэм. Мыдкӏэ Бегъымбар алейхи сэлату уэсселам дунейм ехыжа иужьи ауэдэу щыта сахьабэхэм я зэманым тхылъ щхьэхуэ щыӏакъым, тхылъ хуэныкъуэу къащыхъухэтэкъым. Къурӏэныр яӏэт, мыдкӏэ суннэр ящӏэт, Къурӏэныр гукӏэ ящӏэт, ар зэпкъызыхыж суннэри ящӏэт, ябгъэдэлъти, ар щхьэхуэу ятхыну ауэдэу хуэныкъуэу къащыхъуа. Ауэ иужькӏэ зэманыр кӏуатэу, муслъымэн щӏыналъэми нэхъ зиубгъуу, муслъымэнхэри нэхъыбэ хъууэ, нэгъуэщӏхэри къихьэу щыхъум щыгъуэ, ӏуэху куэд утыкум къихьэу щӏидза, упщӏэ куэд къаӏэту щӏадза, шэч цӏыхухэм къезыгъэхьыжын гуэрхэр къыхалъхьэу щӏадза, мис абдежым дей псоми зырызурэ уепсэлъэфынукъым дэ. Аращи, нэхъыбэм ялъэӏэсын, нэхъыбэм нэхъыбэр еджэфын жаӏэу тхылъхэр ятхыу щӏадза, тхылъхэр ятхыу щӏадза. Дэ япэ дыдэ-тӏэ ятхар хьэдисхэра, зытхари япэ дыдэ хэта Зухри жерикӏи, а щӏэныгъэлӏым япэ дыдэ хьэдисым теухуауэ тхылъ кӏэщӏу итхауэ щыта, абы адэкӏэ имам Малик, рахьимахуллах, абы и цӏэр къыхощ. Адэкӏэ зэрыжысӏауэ, акъидэм ехьэлӏауэ псалъэмакъхэр къэхъуу, къаӏэту, мокӏэ-мыкӏэ иризэдауэу щӏадзахэ. Япэ дыдэ акъидэм теухуауэ зэдэуэныгъэ къызыхэкӏа упщӏэр Къэдыр, къэдыр, къэдырым и ӏуэхура, нтӏэ Алыхьым и ухыныгъэ жыхуэтӏэ, мис абы теухуауэ зым Алыхьым псори иуха, дэ зыми дыхуиткъым жиӏэу, адрейм Алыхьым зыри иухакъым, дэ псоми дыхуитщ жаӏэу, мис абы и ныкъуэр и кум дэту а ӏуэхур къагурыӏуэу, мис ауэдэу щытти, мис ар зы упщӏэу утыкум къихьа. Адэкӏэ сахьабэхэм теухуауэ езыгъэлейхэр утыкум къихьахэ, хэти хиӏэтыкӏыурэ уеблэмэ бегъымбарым и щхьэр зыӏэт яхэтт сахьабэхэм я ӏуэхур, хэти хиуту абыхэм яхуэмыфащэ езыпэсхэр щыӏэт. Мыдкӏэ хъэуаридж жыхуэтӏэхэр цӏыхум гуэныхь гуэр ищӏамэ, А гуэныхьым диным иреш, абыкӏэ джаур мэхъу, жаӏэу мис а упщӏэр утыкум къихьа, мыдкӏэ джэхми, джэхми, муӏтэзилэ жыхуэтӏэхэм, Аллаху Тэхьэлам и асма, и сыфатхэм теухуауэ ахэр зэблэзыш, абы нэгъуэщӏ мыхьэнэ езыт, мис ахэр утыкум къихьа. Мис а утыкум къихьахэр зэхуэзэхэмэ, зэрихьэлӏэхэмэ, абыхэм жэуап иратыжурэ мис ауэдэу къекӏуэкӏа, ауэ зэрыжысӏауэ, Дэтхэнэра ауэдэу зэпсэлъэн, дэтхэнэра жэуапи зэптынур щхьэхуэ къэӏэтын хуей хъуа. Иджы япэ дыдэу щхьэхуэу ятха тхылъыр акъидэм ехьэлӏауэ Аль-Фикъхул Акбар жыхуиӏэ тхылъращ щыӏэр. Хэт ар зейуэ жаӏэр? Ар нтӏэ зи ӏэдакъэщӏэкӏыр Имам Абу Хьэнифэ, рахьимахуллах, къэзыӏуэтэжар Абу Мутӏигь Аль-Балхи жерикӏи имамым иригъэджахэм ящыщ зы. Ауэ Хуагъэфащэура имам Абу Хьэнифэ ейуэ ар абы къыбгъэдэкӏакъым жызыӏэ гуэрхэри щыӏэ. Ауэ дауэдэу мыхъуами икӏи япэ дыдэ ищу утыкум къихьар а тхылъра икӏи зэпкърыхауэ фӏэщхъуныгъэм и ӏуэхур абы итщ, мис а къэдыр ӏуэхуми топсэлъыхь, мыдкӏэ къудейм е дэтхэнэ гуэныхьми диным узэримышыр ар зэпкърех. Мыдкӏэ Аллаху Тэхьэлам и цӏэ дахэхэр, и сыфэт лъагэхэр, мис ахэм уегупсысын зэрыхуейр, сахьабэхэр, сахьабэхэм я зэхуаку къыдэхъуар къыбгурыӏуэн зэрыхуейр, мис ахэр зэпкърех а тхылъым. Аращи, япэ дыдэ а тхылъыр акъидэм теухуауэ ятхащ жыпӏэмэ, ущыуэнукъым. Фӏищари сыт? Аль-Фикъх аль-Акбар. Фикъхыр къыбгурыӏуэн жыра зыгуэр. Акбарым сыт? Нэхъ ин жыра, нэхъ ин. Абы къикӏыр сыт? Нэхъ цӏыкӏуи щыӏэура? Нэхъ цӏыкӏур сыт? Нэхъ цӏыкӏур сыт? Нэхъ цӏыкӏур а ди нэмэз, ди андез, нэгъуэщӏ, нэчыхь, нэгъуэщӏхэм теухуа фикъхра, мыр нэхъ инра. Абакӏэ щхьэхуэу къэдырым теухуауэ Ибн Уэхьб жерикӏи хьэдис щӏэныгъэлӏ, абы итхауэ тхылъ щыӏэ. А имам Малик рахьимэхуллах дыди итха тхылъ Аль-Муэтӏэми абыи хэтщ щхьэхуэу акъидэм ехьэлӏа псалъащхьэ. Мыкӏэ укъеӏэбыхымэ, фӏэщхъуныгъэм теухуауэ псалъэмакъ къэхъуати, абы ехьэлӏауэ щхьэхуэу тхылъ зытха щыӏэ Иман, Иман жиӏэу модэ, ауэдэу фӏищу тхылъ щхьэхуэ зытха щыӏэ. Ахьлу суннэ уал джэмаа мыдрейхэм зэратемыхуэр кърихэщыну, суннэм ара къызэрыкӏуар, суннэм ара тетыр жаӏэу къыхагъэщыну, суннэ жаӏэу фӏащу Акъидэ акъидэм къиӏэту упщӏэхэр къиӏэту тхылъ щхьэхуэхэр ятхауэ щыӏэ. Абыхэм ящыщ имам Ахьмэд рахьимэхуллах Суннэ жери тхылъ иӏэщ, ар сыщымыуэмэ зэрадзэкӏауи щыӏэ си гугъэ урысыбзэкӏэ. Ара? Феджэрэ тхылъ къыдэкӏхэм. Акӏэ Ибн Аби Шейбэ рахьимэхуллах хьэдис щӏэныгъэлӏми иӏэщ ауэдэу тхылъ. Нэгъуэщӏ гуэри кӏи едж зэщыр ауэдэ фӏэщыгъэцӏэ иӏэу Тхылъхэр щыӏэ акъидэм ехьэлӏауэ тэухьид жиӏэу. Ат-тэухьид. Тэухьид жиӏэмэ сыт къикӏыр? Алыхьыр гъэзэкъуэн жиӏэура. Абы ещхьу Ибн Хъузеймэ жери щӏэныгъэлӏ, хьэдис щӏэныгъэлӏ, абы тхылъ иӏэ Ат-тэухьид жери. Нэгъуэщӏу усул, усул дин е аль-усул жаӏэу, мис ауэдэ фӏэщыгъэцӏэ иӏэуи къокӏуэ а тхылъхэр. Лӏо къикӏыр усулым. Лъабжьэхэр жиӏэура щӏэлъабжьэри гурыӏуэгъуэ фӏэщхъуныгъэра псоми лъабжьэ яхуэхъужыр. Ауэ мис а иужь дыдэу къыхэщыжа цӏэр, а фӏэщыгъэцӏэр япэ дыдэ къыздежьар муӏтэзилэхэм я деж щыӏэ. Муӏтэзилэхэм. Муӏтэзилэхэм хэт? Муӏтэзилэхэм мис Аллаху Тэхьэлам и сыфэт теухуауэ япэ дыдэ къыхэзылъхьахэр зи акъылыр япэ изыгъэщу акъылыр псори зэгъэзэхуэн хуей, акъылым техуэр дин, абы темыхуэр нэгъуэщӏ зыгуэру къыбгурыӏуэн хуей жызыӏэу мис ауэдэ бгъэдыхьэкӏэ зиӏэхэра, ахэм япэ къитыжыр а джэхьмий зыхужытӏахэр. Мис ахэм диным лъабжьэ хуэхъуж жари зыгуэр лъабжьэ гуэр яӏэ, усул жарикӏэ. Мис ар абыхэм я дей къыщежьа жаӏэ, ауэ абыхэм я дей къыщежьа пэтрэ итӏанэ икӏи а псалъэр абыхэм япэу къащта дэ къэдгъэсэбэпыж хъунукъым жамыӏэу мыдрей ахьлу суннэми къагъэсэбэпа а псалъэр. Абы щытмэ тэмэм, мыхьэнэ тэмэм къикӏыу къыпхуогъэсэбэп а псалъэр. Ара? Аращи, абы ущӏыщыщтэн щыӏэкъым, абыхэм къыщрагъэжьакӏэ, дэ абы ди ӏуэху щыӏэкъым, щӏыжиӏэн щыӏэкъым. Нэгъуэщӏу хэт мы нэхъыбэу акъидэм нэхъ хэпсэлъыхьа, нэхъ тхылъ нэхъ зытхар жыпӏэу щытмэ, мис ат-Тӏэхьауи и цӏэр къыхощыж, а Ибн Хъузеймэр ара, мыкӏэ Аль-Бэйхэкъи жерикӏи Шафиӏи щӏэныгъэлӏ. Мыкӏэ дэ иджысту ахэр дауэдизкӏэ япэу дыдэу сахьабэхэр зытетам, табиинхэр зытетам, тета, темытам и гугъу тщӏыӏым, атӏэ тхылъ щыӏэхэра зи гугъу тщӏыр икӏи Абул-Хьэсэн Аль-Ашӏари, Абу Мансур Аль-Матуриди, мыкӏэ Аль-Гъэзали, нэгъуэщӏ, нэгъуэщӏ, нэгъуэщӏ ахэр куэду тепсэлъыхьа акъидэ ӏуэхухэм. Уеблэмэ, ауэдизкӏэ Абул-Хьэсэным тхылъ куэд итхати, япэ дыдэу акъидэм теухуауэ тхылъ зытхар Абул-Хьэсэн Аль-Ашӏари аращ жызыӏэ щыӏэ, ауэ дауикӏи апхуэдэу щыткъым ар, атӏэ мис Имам Абу Хьэнифэ рахьимэхуллах и цӏэр щта, мыкӏэ нэгъуэщӏ щӏэныгъэлӏ куэд, куэдым я цӏэр къыхощ, Абул-Хьэсэн Аль-Ашӏари щыпсэуар абыхэм иужькӏэ куэд, зэман куэд дэкӏа иужькӏэ. Мыкӏэ нэхъ укъеӏэбыхымэ, Ибн Таймие ирехъу, Ибн Къайим ирехъу, мыкӏэ укъеӏэбыхми куэд ӏей, акъидэм нэхъ тетхыхьа. Иджы мы акъидэ щӏэныгъэр, адрей щӏэныгъэ щыӏэхэм, ар тэфсир ирехъу, ар хьэдис ирехъу, ар фикъх ирехъу, абыхэм елъытауэ дэн дей здэщытыр жыпӏэу щытмэ, сыт абы и жэуапыр? Я щхьэм щхьэщыт хьэмэрэ и кум дэт, хьэмэрэ и кӏэм къыпыт? Я щхьэм. Дэ мыбы мыр псоми я лъабжьэ, псоми я щхьэ жыпӏэ хъуну. Ауэ итӏанэкӏи мыбы нэхъыфӏ щӏэныгъэ зыри щыӏэкъым пхужыӏэну. Лӏо щӏыпхужымыӏэнур? Щӏыпхужымыӏэнур мы щӏэныгъэм идж дыдэм хуэдэ нэгъуэщӏ щӏэныгъэхэми хэтынкӏэ хъуну. Мы щӏэныгъэм хэтыр Аллаху Тэхьэлам и цӏэ лъапӏэ, и сыфэт, мис ахэр едж жыпӏэу щытмэ, ар дыдэр хьэдисхэми къыхохуэ, хьэдис щӏэныгъэлӏхэми зэпкърах. Ар дыдэр тэфсирми къыхохуэ, абы щытмэ Къурӏэныр, Къурӏэныр псоми лъабжьэ яхуэхъужри тэфсирми хэтщ. Ар дыдэр фикъхьми щӏыпӏэ ущрихьэлӏэнкӏэри хъуну акъидэм ехьэлӏа упщӏэ гуэрхэр зэпкърихыу. Аращи, акъидэм хуэдэ зыри щыӏэкъым. Щыжыпӏэм дей абы къибгъэкӏыр езы абы иджырауэ щытмэ хъарзынэ, ауэ щӏэныгъэ щхьэхуэ хъуа иужькӏэ акъидэр псом нэхъапэ жыпӏэу щытмэ тӏэкӏу ущыуэну. Щытмэ абы идж дыдэр нэгъуэщӏ нэгъуэщӏ щӏэныгъэхэми тэмэм. Къызыхахыжыр сыт жыпӏэу щытмэ, къызыхахыжыр дауикӏи мыр акъидэр акъылкӏэ пхузэгъэзэхуэну зыгуэркъым, мыр ӏуэху щэху, ӏуэху щэхуу щытщ. Къурӏэнри къызэрызэӏуих сурэ Аль-Бакъарэм и дей. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. Адэкӏэ сыт къакӏуэр? الذين يؤمنون بالغيب بالغيب. Фӏы дыдэ къыхощ а Къурӏэным гъейбыр зи фӏэщ хъухэр жеӏэкӏэ. Гъейбыр зи фӏэщ хъу. Гъейбыр сыт? Щэхура, щӏэхъумара, щэху дэ ттеухуауэ, а иманым ехьэлӏа псори щэхущ. Аллаху Теала щэху дэ ттеухуауэ мэлэӏичхэрэ, адэкӏэ къэдырым и ӏуэху, къэдырым и ӏуэхура, къемэт махуэм и ӏуэхура. Аращи, фӏэщхъуныгъэ щӏыжаӏэжри зыгуэр и фӏэщ мэхъури, ар и фӏэщ хъур, плъагъур фӏэщ хъужын хуей, ар плъэгъуам и нэгу щӏэкӏа. Уи фӏэщ мэхъу зыхужаӏэр сыт? Умылъагъурэ, умылъагъурэ. Муслъымэныр адрейхэм къащхьэщызыгъэкӏри ара? Псоми ялъагъутэмэ Аллахь Теалэр адрей жыхуэтӏахэр икӏи псоми я фӏэщ хъунут, ара? Аращи, а щэхур ди фӏэщ зэрыхъура дэ муслъымэн дызыщӏыжри псом япэ иту. Иджы ауэдэу щыщыткӏэ, ауэдэу щыщыткӏэ, ар акъылкӏэ щыпхузэмыгъэзэхуэнукӏэ къэнэжыр езы Аллахь Теалэм дей къикӏа щӏэныгъэ. Щӏэныгъэра ар зэпкъызыхыжынури, Къурӏэн, суннэ, ауэ Къурӏэнри суннэри дэ езым къызэрыдгурыӏуэра? Атӏэ дауэдэу Къурӏэнри суннэри къызыгурыӏуэфхэм къазэрыгурыӏуэм хуэдэу, мис ауэдэу щӏэныгъэлӏышхуэхэм я гъуэгум дытету ӏуэхум дыбгъэдыхьэн зэрыхуейр. Мы щӏэныгъэм и фӏыгъуэхэр, мы щӏэныгъэм и фӏыгъэхэр. Дауэдэу жаӏэ Ас-Са'ди рахьимахуллах, мыхэр, мыхэр, мыхэр жиӏэурэ куэдей къихьа, а дэрс кӏуами абыхэм щыщ куэд къыхэща. Иужькӏэ и кӏэм деж щыжиӏэж Ас-Са'ди рахьимахуллах мы жытӏахэр щхьэхуу дэлил псоми къахуэзмыхьа щхьэкӏэ мыр хэпхъауэ Къурӏэнымрэ Суннэмрэ мыхэр итщ, жери икӏи. А къыжытӏахэр зигъапщэу щытмэ, цӏыхум а фӏэщхъуныгъэр бгъэдэлъу щытмэ, ар лъабжьэ псоми зэрыхуэхъур, абыкӏэ къызэрелынур, ар имыӏэу щытмэкӏэ нэгъуэщӏ сыт иӏэу щытмикӏи абы мыхьэнэ зэримыӏэр, абы гупсэхугъуэ цӏыхум къызэрыхихыр. Мыкӏэ абы къыхэмыщауэ нэгъуэщӏ зы къыхэбгъэщыж хъуну. Фӏэщхъуныгъэ, тэухьид, акъидэ жиӏэ цӏыхум щыхэлъым и дей цӏыхухэм якӏэрымыпщӏу, закъыкӏэричу, щхьэхуит зэрыхъур икӏи а фӏэщхъуныгъэ нэгъэсауэ цӏыхум щыхэлъым и дей щхьэхуит мэхъу цӏыху. Щхьэхуит зэрыхъур, щхьэхуит зэрыхъур Аллаху Теалэм псори къызэрыбгъэдэкӏыр, гуэр къохъулӏэнуми, ӏей гуэр пщхьэщихынуми, уз ирехъу, нэгъуэщӏ ирехъу, мылъку ирехъу, псори къызыбгъэдэкӏыфынури, псори къозытыфынури, птезыхыжыфынури Аллаху Теалэр а зыра. Мис ар нэгъэсауэ цӏыхум и фӏэщ щыхъум и дей хуит мэхъу цӏыхур, щхьэхуит мэхъу, зыми зрипхкъым, зыми лейуэ зыхуигъэлъэхъшэнукъым, зыми лейуэ елъэӏунукъым, атӏэ и щхьэр ӏэтауэ, и щхьэр ӏэтам къикӏыр пагэура, атӏэ тыншу мэпсэу. Мис ар а къыхигъэщахэм щыщ. Ауэ, ауэ, Аз-Захаби, рахьимахуллах, щӏэныгъэлӏым и цӏэ куэдым дей къыщыхощ. Япэм къэтта дэрсхэм куэдым дей къыщыхэдгъэща. Аз-Захаби сыт жиӏэр? Акъидэм, фӏэщхъуныгъэм, иманым, усул дин зыхужытӏэм, мис ахэр, апхуэдиз фӏыгъуэр къыдэкӏуэн папщӏэ, абы ар Алыхьым къыщӏыдитар къыбгурыӏуэжу ауэдэу къэбгъэсэбэпын хуейщ. Ауэ нобэ, жи, нобэ ар щыпсэуар, ар Ибн Теймие и зэманым псэуа щӏэныгъэлӏхэм ящыщт. Нобэ акъидэ зыдж цӏыхум Акъидэр икӏа хъуа иужькӏэ и гур пхъашэ мэхъу, и тхьэшынагъэр фӏокӏуэд, жи. Лъагъу абы жиӏэр. Нобэ акъидэ зыдж цӏыхум и гур пхъашэ мэхъу, и тхьэшынагъуэр фӏокӏуэд, жи. Сыту щытмэ, иджысту акъидэр зы ӏуэху гуэрым хуагъэкӏуа, жи. Сыт зыхуагъэкӏуар? Зэдэуэн, зэныкъуэкъун, зыр сэ мыбы сригъусэ, уэ мыбы уригъусэ, уэ умыуэдэ, сэ сымыуэдэ, уэ уи цӏэр мыра, сэ си цӏэр мыра, уэ уи гупымра, дэ ди гупыр мыращ, жаӏэурэ. Аракъ ящӏэ хъуар иджысту къахуэнэжар, жери икӏи мис апхуэдэу шхыдэу мэпсалъэ Аз-Захаби рахьимахуллах. Дэ ди зэманым щыт ауэдэу ди ӏуэхур. Иджысту акъидэм теухуауэ, акъидэм ди гур щабэ ищӏын, акъидэм цӏыху хэтыкӏэ дригъэсэн, акъидэм хьэл, щэн дахэ къытхилъхьэн хуейуэ, Аллаху Тэхьэлам гъунэгъу дыхуищӏын хуейуэ, абы и гущӏэгъу абыкӏэ къытлъысын хуейуэ, ара зэрыщытыр акъидэ зэбгъащӏэу щытмэ къуигъэхъулӏэн хуейр. Ауэ иджысту акъидэ зэрагъащӏэу щытмэ, зо ящӏэ цӏыхухэм. Акъидэ зэрагъащӏэу щытмэ, и адэм зы цӏэ гуэр фӏищыну, и къуэшым нэгъуэщӏ цӏэ гуэр фӏищыну, мыкӏэ уеблэмэ нэмэз къыдэзыщӏхэм цӏэ зырыз яфӏищыну, мэжджыт уздэкӏуэм теухуауэ уэ цӏэ гуэр къыпфӏищыну, уи лэжьапӏэм теухуауэ зы цӏэ гуэр къыпфӏищыну, мис ауэдэу, мис ара акъидэм къыхихыр. Къикӏыр сыт къикӏыр акъидэм дызэкъуичу, акъидэм дызэригъэзэуэжу мис ауэдэу ящӏа? Аратэкъым зэрыщытын хуейр акъидэм нэхъ гъунэгъу дызыхуищӏу, акъидэм нэхъ нэхъыфӏу дызэригъэлъагъуну арат. Ар къызыхэкӏыр акъидэр къыдгурыӏуэӏыми ара, акъидэр къызэрыгъэсэбэпын хуейм къэдгъэсэбэпӏыми ара. Акъидэм япэ дыдэ Аллаху Тэхьэлар дигъэцӏыхуну ара. Аллаху Тэхьэлар уигъэцӏыхуу абы ущышынэн, абы уфӏэлӏыкӏын, ар фӏыуэ плъагъун, мис абы къыхэпха а фӏылъагъуныгъэр, а гущӏэгъур адэкӏи бгъэкӏуэтэн жиӏэу ара. Иджы и хьукумыр сыт жыпӏэу щытмэ, мы Акъидэ щӏэныгъэ зэбгъэщӏэным и хьукумыр сыт жыпӏэу щытмэ, сыт абы и жэуап хуэхъужынур? Сэ псоми зэрагъэщӏэн хуей, хьэмэрэ зы гупым зэрагъащӏэмэ адрейхэм ящхьэщыкӏрэ? А? Псоми зэрагъэщӏэн хуейра? Аха. Псоми ара жыфӏэ? Зы гупым зэримыгъащӏэмэ ахэр, ахэр хэкӏыжа псоми ара? Хьэмэрэ тӏэкӏу зэпкърихын хуей ӏуэхур? А? Зэзыгъэщӏэфым зригъэщӏэну, зэзымыгъащӏэм зригъэщӏэну. А? И лъабжьэр, уи ӏиманыр зэтет зыщӏ пщэдей Аллахь Тэхьэлам и пащхьэ уихьэжмэ, укъезыгъэлын, мыбдеж жэуап пхьыжыным теухуауэ ар дэтхэнэ зыми ищӏэн хуей. Ара? Ар псоми я зэхуэдэ, мис ар ӏиманым и лъабжьэ жыхуиӏэр. Ауэ абы фӏэкӏыжыр, мыбы фӏэкӏыжыр псоми къатехуэ, икӏи яхуэгъэзэщӏэну, икӏи къагурыӏуэну, икӏи яхузэгъэзэхуэну. Атӏэ ар къызытехуэр хэт? Къызытехуэр фард кифая, яни гупым, лъэпкъым, жылэм зы цӏыху, цӏыхуитӏ къахэкӏыу щытмэ, модрейхэм я ӏуэхур дагъэкӏыну, сэ сщӏэрэ утыкум къихьа упщӏэхэм теухуауэ жэуап ятыфыну, утыкум къихьа ныкъуакъуэу, сэ сщӏэрэ дин акъидэ теухуауэ шэч гуэр кърагъэхьыну зыгуэр утыкум къихьэмэ, абы и жэуап езытыфын мис ахэр утыку иту щытмэ, модрейхэм ящхьэщокӏ, модрейхэм ящхьэщокӏ. Мис ауэдэу къыгурыӏуэн зэрыхуейр. Армырауэ, псоми иджын хуейуэраӏым. Икӏи псоми хуэджыну, уеблэмэ, мыбы хэт ӏуэхугъуэхэм ящыщ зыгуэр уэрамым щыжамыӏэ гуэр, гуэрхэри яхэтщ, дэтхэнэ зыми жепӏэ мыхъун гуэрхэр яхэтщ, къыгурыӏуэну, тэмэму зыхуэхьыпхъэм хуихьыну. Уеблэмэ езы бегъымбар дыдэ алейхи сэлату уэсэлам тешыныхьу, мы сэ бжесӏар укӏуэу цӏыхум яжумыӏэж къыжриӏауэ щыта ауэдэ зыгуэр, нэгъуэщӏу къагурыӏуэну. Мис ахэр, мис ахэри хэтщ мы ӏуэхум. Зэреджэ цӏэхэр жытӏа иджыри зэ къыхэбгъэщыжу щытмэ, акъидэ, акӏэ сыт? Иман, суннэ, таухид, усул. Таухид къащти, таухид псалъэр Алыхьыр гъэзэкъуэн жиӏэура. Ауэ Алыхьым и гъэзэкъуэныгъэм и мызакъуэу акъидэм куэд еджрэ, упщӏэ куэд хэтщ. Нтӏэ, таухид закъуэхэр нэхъ къыхагъэщу щӏэныгъэ псом а цӏэрхэр фӏащрэ. Ар а псоми нэхъапэу щытщ, а псоми я лъабжьэу щытщи, а нэхъ нэхъыщхьэр къыхахри, а нэхъыщхьэмкӏэ модрей псор къагъэлъагъуэу ящӏащ жыпӏэ хъуну. Ар зэщхьыр зыгуэр, зы хьэпшып гуэр зыгуэр къэбгъэлъэгъуэнумэ, псори жумыӏэу, абы щыщ гуэр къэбгъэлъагъуэмэ, адрейр къыбгурыӏуэу щыхъу щыӏэ. Псалъэм и хьэтыркӏэ, щхьэ дапщэ хъурэ жаӏэ, сыт теухуауэ? ӏэщ хэкӏ нэгъуэщӏ зыгуэр щащэм и деж щхьэ дапщэ хъурэ, сэ сщӏэрэ, е ябжыну щытмэ, щхьэ дапщэ хъурэ жаӏэ. Ауэ щхьэ фӏэкӏа къэтӏэ мэлым, псалъэм и хьэтыркӏэ нэгъуэщӏым. Нэгъуэщӏ ӏэджи хэлъщ, ауэ итӏаникӏи щхьэ жаӏэу щытмэ, модрейри къыбгурыӏуэу хъуа. Мыри ара нэхъыщхьэ дыдэр, тэухьидырати, ари щхьэ дыдэти, ар жыпӏэмэ, модрейри къыбгурыӏуэу мэхъу. Акъидэ жиӏэу щытмэ, сыт къикӏыр? Фӏэщхъуныгъэ жиӏэура, ауэ фӏэщхъуныгъэр фӏэщхъуныгъэ хъун щхьэкӏэ шэч лъэпкъ хэмылъу пыухыкӏыпауэ, пыупщӏауэ мис апхуэдэу къэкӏуэн хуей зыгуэр. А къэкӏуари уэ зыри шэч лъэпкъ къытомыхьэжу уи фӏэщ хъун хуей. Ара зэрыщытыр. Ауэ ухэплъэжу щытмэ, мы щӏэныгъэм псорикӏи пыупщӏауэ къэкӏуакъым. Къурӏэным, суннэм псори щыпыупщӏауэ къэкӏуакъым, атӏэ щӏэныгъэлӏхэм зыгуэр зэрагъэзэхуэну хуейуэ зыгуэрхэр къахуэна, сэ сщӏэрэ е хьэдисхэм теухуауэ зым хуэдэу къыгурыӏуэу, модрейм нэгъуэщӏу къыгурыӏуэу, зым хьэдисыр къылъэӏэсауэ, нэгъуэщӏым къылъэмыӏэсауэ. Мис апхуэдэу уеблэмэ зыри щымыӏэхыу, хьэдис лъэпкъи щымыӏэхыу, ауэдэ гуэрхэри къэна. Абы къикӏыр сыт? Абы къикӏыр мы акъидэ дызэджэм къыщыкӏуэ упщӏэхэр псори пыупщӏыпауэ, зыри шэч къытомыхьэжу, мыра пэжыр жыпӏэу щыткъым ауэдэ. Куэдыр щытщ, ауэ мыдрейм хуэдэу еплъыкӏэ зыбжанэ зыхэзагъи щыӏэ. Ар зыгуэрхэм къагурымыӏуэнкӏэри хъун, зыгуэрхэми ягъэщӏэгъуэнкӏэри хъун. Ауэ сахьабэхэм дей къыщежьауэ къекӏуэкӏ къакӏуэ ӏуэхугъуэ иризэтемыхуу зым зыр жиӏэу, мыдрейм зыр жиӏэу. Ауэ ахэр лъабжьэхэм теухуа, ар зытеухуар нэхъ ӏуэху цӏыкӏу, нэхъ зыхужыпӏэ хъунухэра, нэхъ ӏуэхур зыгъэщӏэращӏэхэра. Мыуэдэ гуэр ди зэхэфха хъун, илмул калам жаӏэ. Зэхэфха ауэдэ? Дауэ абы къикӏыр? Калам жиӏэм сыт къикӏыр? Псалъэ, упсэлъэн жиӏэурэ. Ауэдэ фӏэщыгъэцӏи иӏэу къокӏуэ мы щӏэныгъэр. Ауэ ар нэхъыбэу хэт къэзыгъэсэбэпыр? Ар нэхъыбэу къэзыгъэсэбэпыр, мис а муӏтэзилэхэм къагъэсэбэп, нэгъуэщӏ гуэрхэм, абы ещхь гуэрхэм къагъэсэбэп. Ауэ сыт ар къызытекӏыжар? Къызытекӏыжар ауэ псалъэ жыхуиӏэр япэ дыдэу зытепсэлъыхьыр Аллаху Тэхьэлам и сыфэтхэм щыщу а псэлъэн жыхуиӏэр. Псэлъэныр хэт-тӏэ? Къурӏэныр Аллахьым и псалъэ. Мис ар дауэду къыбгурыӏуэн зэрыхуейр? Ар, мис мы Къурӏэныр Аллахьым и псалъэ дыдэура, хьэмэрэ абы и псалъэм тещӏыкӏыжауэра, ещхьура, нэгъуэщӏура, жаӏэурэ мис а игъащӏэу зыхуемей гуэрхэм хыхьэри, абы ӏэджи къытращӏыкӏыжа. Мис а, мис абы куэдрэ зэрытепсэлъыхьым къыхэкӏыу, илмул калам фӏаща жаӏэ, абы теухуа. Ари аргуэру, мис а Аллаху Тэхьэлам и сыфэтхэм щыщу бзэупсэлъэн жыхуиӏэр, ар нэхъ хэубыдыкӏыу куэдрэ зэрытепсэлъыхьам щхьэкӏэ илмул калам фӏащащ жаӏэ. Языныкъуэхэм мы акъидэм теухуауэ цӏыхухэр куэдрэ псалъэу, зым зы жиӏэу, адрейм абы жиӏар икъутэжу, модрейм ар аргуэру икъутэжу, мис апхуэдэу куэдрэ куэд къапсэлъу зэрыщытам щхьэкӏэ илмул калам фӏащащ жаӏэ. Тэмэм, мис а нетӏэ дымыда ӏуэхур, куэдрэ уипсэлъын, куэдрэ уидэуэн жыхуиӏэр мыбы къыдогъуэгурыкӏуэ куэд щӏауэ. Ара Тхьэм жиӏэу щытмэ, а пэублэу нэхъыбэу къыхэдгъэщыну дызыхуеяр. Зыгуэр а блэкӏам теухуауэ фызыщӏэупщӏэн щыӏэ? Хуэдэ мэзхьэб зэтехуэрэ жыпӏэ? Зэтехуэу щытамэ, мэзхьэбиплӏ щыӏэнут. Акъидэм теухуауэ жыпӏэ? Акъидэм теухуауэ зэтохуэ. Лъабжьэхэм теухуауэ. Лъабжьэхэм теухуауэ зэтохуэ, ауэ мис а жыхуэсӏахэм теухуауэ тӏэкӏу зыщӏыпӏэ дей зэтемыхуэныгъэ гуэр къэхъункӏэри хъун. А зэтемыхуэныгъэ къэхъухэр икӏи нэхъ тэмэму къыбгурыӏуэн зэрыхуейр, зыхуэхьыпхъэр, къызэрыгъэсэбэпыпхъэр абы тепсэлъыхьыну Алыхьым жиӏэу щытмэ. Дэ зыгуэр жытӏэу щытми, мыра пэжу къэтлъытэр, пэжу нэхъ пэгъунэгъуу къэтлъытэр щыжытӏэми дей, модрей нэгъуэщӏ зыгуэр жызыӏэми дызэрыдекӏуэкӏынур, абы жиӏэр зыхуэхьыпхъэр, къызэрыгурыӏуапхъэр ар тщӏэну ӏэмал имыӏэу. Мис ар ди ӏуэхум къызэрыхуэтра дэ нобэ дызоныкъуэкъури, мы дерсхэри абы нэхъ теухуэжауэ щытщ Алыхьым жиӏэми, абы и гугъу тщӏыну. Сыт тэкълидым къикӏыр? Тэкълид жиӏэжмэ, зыгуэрым уедэӏуэн жиӏэурэ, зыгуэрым и ужь уитын жиӏэурэ, ӏэмал имыӏэу уи нэр быуфӏыцӏын хуейкъым абы щхьэкӏэ. Уи нэр къаплъэуи и ужь уитыфын. Уэ уи щӏэныгъэр щымынэмыскӏэ, уэ занщӏэу Къурӏэныр къапщтэу щызэпкърымыхыфынукӏэ, суннэр щызэпкърымыхыфынукӏэ, ар зэпкърызыхыф гуэрым жиӏэр абы утетын хуейм, мис ара тэкълид зыхужаӏэр. Ауэ а тэкълид нэф зыхужаӏэр дапщэщ къыщыхъур, ар абы къыбжиӏар, абы къыбжиӏар нэгъуэщӏ щӏэныгъэлӏ гуэрым, щӏэныгъэлӏыр мыбы теухуауэ тӏэкӏу щыуа, щӏыщыуари мыращ жиӏэу, езым хуэдэ щӏэныгъэлӏ гуэр, езым нэхъыфӏыж гуэрым ар хузэпкъриха пэтрэ итӏани хьэуэ, сэ а къомым сыхуейкъым, сэ мобы жиӏэра сызыхуейр жыпӏэу щытмэ, мис абдей ибогъэлей, мис ара абы кърагъэкӏыр. Ауэ дэ нобэ ди ӏуэхум ауэ дэ куэду къытхуэту щыткъым. Дэ щӏэныгъэлӏхэм япэ диту докӏуэ. Аращи, дытемыпсэлъыхьми хъуну куэдрэ. Нэгъуэщӏ Ауэ имам Ахьмэд и тхылъыр щыӏэу щытмэ, хъарзынэ, ар абы псори иткъым, а тхылъым тӏэкӏу кӏэщӏу зыгуэр, зы кӏапэ гуэр итура. Итӏанэ ар щатха зэманым я щӏэныгъэ, я. я гупсысэкӏэ, я псэлъэкӏэхэр тӏэкӏу нэхъ гугъуу щытщи, къыбгурымыӏуэнкӏэрэ хъун занщӏэу. Къыбгурымыӏуэнкӏэ хъунущи, мис иджысту нобэ и нобэрей бзэкӏэ тха гуэр, псори иту зэпкърыхауэ, мис апхуэдэ гуэр къыпӏэрыхьэмэ нэхъыфӏщ, ауэ ахэми и гугъу зэкӏэ дымыгъэщӏ. Абы жиӏар, нтӏэ, ауэ жыхуэпӏэ щӏэныгъэлӏу щытмэ, абы жиӏари къыбгурыӏуауэ щытын хуей. Дэ дэлилыр дэтхэнэ зыми къыщӏыхуэпхьын щыӏэкъым. Мыр мы щӏэныгъэр езыр ауэдэ зэрызэхэлъыр. Мис ауэдэу дзыхь зыхуащӏ цӏыху бгъэдосри, зэпкърехри, жиӏэу хъуам мыра Къурӏэным суннэ жиӏэу къимыхьынкӏэри хъун. Ауэ жиӏэхэр а Къурӏэнымрэ суннэрэ имыкӏыу. Щытмэ, а Къурӏэн суннэм къызэрыхахыр ӏэджэуи зэхедзыж. Занщӏэу уӏэбу къыхуэмыхуу, укъыпекӏуэкӏыу, и лъабжьэм ущӏэӏэбу, и кум ухэӏэбу ӏэджэ къыхэхыкӏэ иӏэ. Мис ар а псори хузэпкъримыхынкӏэ хъун цӏыху къэтӏысам. Ар адрей зыжепӏэжми къыгурыӏуэнукъым ахъумэ. Аращи, къэнэжыр дзыхьым тещӏыхьауэ щытщ мы щӏэныгъэр. Нтӏэ, нэгъуэщӏуи убгъэдыхьэфыну. Тӏэкӏу мыбы тепсэлъыхьыжынщи, духын зэманыр къэдгъэсэбэпу. Мы акъидэ, дэ зи гугъу тщӏынум Алыхьым жиӏэмэ, Ахьлу Суннэ уал Джамаам я акъидэ зыхужытӏэм, лъабжьэ хуэхъужыр дауикӏи а Къурӏэнрэ а Суннэрэ мыкӏэ япэ ита щӏэныгъэлӏышхуэхэм жаӏахэрэ мис ахэм къабгъэдэкӏарэ абы щытмэ, мыбы акъылкӏэ хэпщӏыхьын щыӏэкъым. Ар зы Аткӏэ дэ зи гугъу тщӏы мы акъидэр зытещӏыхьар ауэдэу щыщыткӏэ, дэ къыщыдгурымыӏуэкӏэ, щытхузэмыгъэзахуэкӏэ, щэхуу щыщыткӏэ, Алыхьым жиӏам додаӏуэ, бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам додаӏуэ жытӏэу, мис апхуэдэу дыбгъэдыхьэн зэрыхуейр. Аткӏэ мыр Къурӏэным итщ, суннэм итщ жытӏэ къудей мыхъуу, а Къурӏэным итыр, суннэм итыр къызыгурыӏуэфхэм я дей А кӏапсэ, а щӏэныгъэлӏ кӏапсэр дыкӏуурэ сахьабэхэм дей нэсыжу, ауэ уеблэмэ абы ухэӏэбыкӏыжрэ бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам дей нэсыжу, мис абы ирикӏуэу щытын хуей, абы ирикӏуэу щытын хуей. Итӏанэ мы Ахьлу Суннэ уал Джамаам я ӏуэху бгъэдыхьэкӏэр акъидэм ехьэлӏауэ, нэхъ гурыӏуэгъуафӏэу, зэхэмызэрыхьауэ, Мыкӏэ философити нэгъуэщӏти жаӏэу куэд ӏей зэгъэзэхуэн хуэмейуэ тыншу, тыншу щытщ, мо тыншу къыбгурыӏуэу. Ари мыбы и лъабжьэхэм щыщщ. Армырауэ абы фӏэкӏрэ мис а нетӏэ зэрыжысӏауэ Алыхь Тэхьэлам къригъэха Къурӏэн, Къурӏэныр Алыхьым и псалъэ, зэрыпсэлъар дауэду, а псалъэр къэна, хьэмэрэ иджыри псалъэрэ? Иджыри псэлъэну. А псалъэр мы Къурӏэныр а Къурӏэным итура? Иту щытмэ, мы Къурӏэныр дэ доӏыгъ, мы Къурӏэныр дэ тыдодзэ, дотх, дыкъоджэ. Ахэр дауэ нэгъуэщӏ мис абы куу хыхьэу щытмэ, мис ара мис а илмул калам зыхужаӏэри, мис апхуэдэхэм куу хыхьа цӏыхум зыми фӏы хихаӏым абы. Атӏэ, атӏэ я фӏэщхъуныгъэм зэран егъэлеяуэ екӏа, уеблэмэ абы мис апхуэдэ куу зэрыхыхьам щхьэкӏэ жаӏэу хущӏегъуэжауэ япэ дыдэ щӏэныгъэлӏхэм къыджаӏам щхьэ демыдэӏуарэт, мыуэдизу куухэм абы дыхэӏэба жаӏэу щӏэныгъэлӏ куэдым я цӏэр къыхощыж щӏэныгъэлӏышхуэхэм. Уеблэмэ мыуэдиз къэдджам зыри къикӏым, мо уэрамым дэт щӏэныгъэ зыри зыбгъэдэмылъу, ауэ мэжджытым къыщӏыхьэрэ нэмэзыр щӏокӏыжыр куэдкӏэ нэхъыфӏщ и фӏэщхъуныгъэ дэ ди фӏэщхъуныгъэм нэхърэ жаӏэу. Уеблэмэ ауэдиз щӏэныгъэ бгъэдэлъу, лӏэныгъэ и ӏуэху нэсауэ, сызытетыр, си фӏэщ хъур, си фӏэщ мыхъур къызгурыӏуэжкъым, жиӏэу ауэдэ яхэта щӏэныгъэлӏышхуэ мис а ӏуэхухэм зэрыхыхьам къыхэкӏыу. Аращи, абыкӏэ жытӏэну дызыхуейр тыншу щытщ, гурыӏуэгъуэу щытщ, куу хэӏэбэн хуей. Мис ахэр псори Алыхьым жиӏэу щытмэ, а къэкӏуэну тхылъым дыщеджэкӏэ къыдгурыӏуэну, гурыӏуэгъуэ хъунущи, Алыхьым абы дынигъэс, ноби ноби зэхэтхам и сэбэп Алыхьым къыдигъэкӏ, фэри фи псапэр Тхьэм игъэбагъуэ, дэри Алыхьым псапэ тхуищӏ. Уа саллаллаху уа саллам аля набийна Мухьэммэд, уальхьэмдулиллахи раббил аламин.